Horas ma di raja i. Horas ma di hita, pomparan Raja Silahisabungan, siualu turpuk. Jotjot tabege, tarsingot di umpama na mangkatahon: Unduk ni eme do gabena, manang unduk ni eme do gabena. Tabege ma hatorangan sian gurunta bidang adat dohot tarombo, Ompung Depan Sihaloho, boru raja i Siagian. Mauliate. Ise ma hita, uda. Ya. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma sada umpasa, umpama na jotjot tabege. Unduk ni eme do manang runduk. Runduk. Di hamu amanami, sian angka bahasa-bahasa na adong di negaranta on, bahkan na adong di liat portibi on, sada bahasa, molo salah manurathon, holan hurang manang salah saletter pe manurathon, ndang i do, nga tor asing pangantusionna. I ma bahasanta, bahasa Batak na uli on. Suang songon i muse molo mangondolhon, molo di bahasa Indonesia didokkon aksen manang intonasi. Molo sala do hita mangondolhon hata i, olo do gabe asing pangantusionna. Isarana bagas. Bagas. Kan nunga asing. Ya. Ah, i ma. Sihamauliateonta do inon tu ompunta sijolojolo tubu, taringot i ma bahasanta, bahasa Batak na uli on ate. Suang songon i do nang di parngoluonta siganup ari. Tarlobi di angka ulaon mangajana manang pe maujana. Olo do sipata sala mandokkon manang pahatompu mandokkon sada-sada hata gabe asing pangantusionna. Ya. Pahatompu manang hurang ondol gabe asing do pangantusionna. Ra molo angka na sorang di parserahan on, ndang pola ra sahat tusi dilapati manang ditutungiri ate. Alai molo tugasta ma inon angka na tua-tua, ndang i do patingkoshon, asa haru tingkos pandokkononna inon. Isarana. Tabereng, ndang i do? Sai jotjot do tabege. Adong na masa, rundut ni eme do gabena, inna. Adong muse na mandokkon, runduk ni eme do gabena. Adong muse na mandokkon, unduk ni eme do gabena. Nah, toho do sasintongna on, toho. Na dia pe on, toho do. Alai hudia konteks pemakaian ni hata on pasahatonta? Ndang i do, tu dia pakeonta hata-hata on? Nah, isarana tu pangalaho. Pangalaho na denggan, na artina na berbau positif-positif do. Ndang i do, dohononta ma runduk ni eme do gabena. Da, runduk manang unduk ni eme do gabena. I do da, unang sala. Nah, i ma taringot tu pangalaho manang tu karakter. Misalna sasahalak i non malo, ndang i do, alai ndang sombong, unduk do anak, bernas. Nah, unduk inna, runduk, runduk, molo runduk inna berarti menunduk. Nah, molo unduk tunduk, tidak nunduk, ndang menonjolkan diri. I ma didokkonna molo di bahasa Indonesia ilmu padi. Ndang i do? Ilmu padi semakin dia bernas, semakin dia nunduk. I do i non. Jadi runduk. I do runduk. Da? Nah, icoba hami mangalului aha do arti harfiah ni hata-hata runduk tu bahasa Indonesia. Unduk berarti nunduk, nunduk do kan? Nunduk atau patuh. Nah, runduk. Runduk inna. Molo runduk on menunduk. Menunduk, ndang i do? Dan dia membentuk suatu kelompok untuk membuat suatu kekuatan. Menghimpun kekuatan, menghimpun tenaga. Artina molo jolma saroha, sapingkiran. I do kan? Molo nunga saroha sapingkiran, berarti dia i do na diparsinta kan, songon hita on kan, saroha sapingkiran. I do kan, torang ni ompunta mandokkon, sisada tandok, sisada parindahanan, sisada lulu anak, sisada ulu boru, sisada pangkilalaan. I kan, na sada pangkilalaan do hita. Hita na ualu turpuk. I do alana, molo mangulahon angka ulaon pe hita, tarida hita na ualu. Alana memang ualu do hita pomparan ni ompunta. Ate, i ma taringot tusi. Nah, konotasi ni runduk on pada umumna na positif. Da, positif. Ndang na negatif. Konotasi na positif. Oh iya. Tanda do bah. Unduk ni eme do gabena, inna, ndang i do. Artinya dia semakin berilmu, semakin tinggi jabatannya, tetapi dia semakin, ya, beretika, berelegansi. Ate amang ate, imo taringot hata-hata runduk manang unduk. Nah, laho ma hita hata-hata runduk. Molo arti ni harfiah runduk, semraut. I do kan? Semraut. Tidak teratur. Ndang teratur. Benang kusut nih. Iya. Teratur. Teratur. Ibarat benang kusut, ya, te. Iya. Ndang teratur, tak beraturan. Ndang i do, goarna pe na runduk. Iya. Jadi molo tangkas sian hata-hata i non, sian hata i mandokkon runduk, berarti selalu konotasinya itu pasti negatif, pasti dia udah sian kata itu aja kita sudah tahu bahwa itu konotasinya akan negatif. Contoh, nian, serta dorong sohot hami, pasidingon do nian hata-hata on. Nian pandohan on, manang umpama on. Runduk ni eme do gabena, runduk ni eme do gabena. Sasintongna itu adalah kalimat-kalimat pembenaran itu. Itu adalah kalimat-kalimat pembenaran do i. Udah salah tapi dia pembenaran, bukan benar tapi pembenaran. Idokkon ma, ah, runduk ni eme do gabena, inna. Isarana di partuturon ma. Molo nialap do boru ni tulang na so boi ulionta, manang boru ni tulang rorobot. Molo tauli, runduk manang daong? Runduk. Hah? Runduk manang daong? Manang sada baoa mangalap boru ni namboruna tangkas. Iya. Runduk manang daong? Runduk kan? Runduk. Ya, i do, sian i pe habotoan runduk. Pasidingon do. Marsuara kan? Hah? Iya, iya, iya. I ma tong kaluar ma hata-hata i nangkin. Runtuk ni eme do gabe da, kan? Berarti pembenaran. I do kan? Sitiruon i. Untuk membenarkan i, seolah-olah i non dianggap sintong, dilakukanlah pembenaran. Maka dengan kata-kata runtuk ni eme do gabena inna. Ndang ina, artina songon on, marpinompar do. Ia huting i pe kawin marpinompar do. Ndang ina, anggota ni pinompar do. Ai i goarna adat, apakah itu yang tata krama? Jadi artina, tapasiding ma hata-hata runtuk ni eme do gabena. Itu adalah kata-kata sebenarnya pembenaran. Yang salah dibenarkan dengan mengucapkan kata-kata itu. I do te. Tar i ma pemakaian ni kata-kata on, sai tangkas taboto, unang asa tapandokkon misalna, runtuk ni eme do gabena. Bah, nga sala ihuthon. Hah? Ndang songon i ate amang da. Jadi taboto tangkas pemakaian ni kata-kata on, runduk do rundut. Molo runduk do, ini untuk hal yang positif mengenai karakter seseorang atau performance ni sasahalak, gitu. Menyangkut budi pekertina te. Alai molo rundut do, udah jelas rundut, kusut. Dan gitu, udah konotasinya sudah negatif. Nangkin nga ibaen hami songon isarana, ate. Tarsongon i ma ra na boi dipatorang hami, asa tangkas. Sengaja do taangkat on gabe materinta di borngin on, asa manat-manat hita mandokkon sidohononta, ate. Asal artina, unang asal tadokkon, alai ndang taboto dia do maksudna, dia do artina. Unang sala mandok hita. I do gunana hita marsiajar di sekretariatta na uli on. Ate amang ate. I ma na boi dipatorang hami, ate tung adong na hurang tangkas di panorangion nami. Partingkian on dipasahat hami tu hamu angka amanta raja. Boti ma. Ai sipata songon iba naposo on memang, apalagi na tu tonga-tonga, apalagi tu angka ianakhon nuaeng. Masalah na pasidingkon on. Ai sipata angka naposo on kan, asa unang terjadi runduk na gabe adong hata pembenaran runduk ni eme do gabena inna. Ai mardongan angka naposo nuaeng, olo do sipata ndang isungkun. Contohna angka ianakhonta ma mardongan on. Ai ndang isungkun dope boru aha na laho simatuana manang na tuatua ni halletna on. Jadi memang agak susah do songon angka na tubu di pangarantoan on, pasidingkon on. Ai sipata naeng pasidingkon roha, hape nga mandabu holong nasida. Jadi na roha, tarsongon dia do hira-hira siulahononta, hita na tua, sipanorangi tu anakhon. Alai sipata, ai iboan donganna molo iboan. Ai nga langsung tor, songon nangkin do, tor sahat hata ni naposo na tua-tua. Hape ni pinatangkas, hape na boruna. Jadi gabe jadi ma songon sinangkin. Gabe marsuharam ma. Aturan na i alo gabe talaga. Iya. Mulai dari waktu. Baik, alusi ma muda, Ompu Romora. Alusi ma. Alusi ma. Itu memang alusi. Hah? Itu memang alusi. Tua ma te apa siapa muda te? Songon on do. Ai molo angka ianakhonta na tubu di tano parserahan on. Ai nga hurang kepedulian masalah tarombo. Iya. Alana halak on pe berbaur nga beragam suku dan budaya. Iya. Molo di hita kan mayoritas do angka suku Batak Toba. Iya. I do tong. Jadi tarombo i pe selalu do tingki molo tageleng pe dakdanak i remaja nga lam tangkas tong anggo silsilah tarombo i nga iboto. Jadi molo di Jakarta do tong ala so diboto tarombo, ai ibotona do sebenarna ndang iboto. Kan i do. Nah, na paling salah sebenarna hurang aha, angka hita sebagai orang tua, iya, tong ndang adong waktunta patorangkon tu anakhonta boha do tarombonta, silsilanta. Iya. I do persoalanna tong. Akhirna gabe, i ma na gabe rundut. Iboan ma na ni horohanna tu jabu hape boru ni namboruna. I do kan? Jadi tarsongon i do, Amang Tua. Suharma ni. Suharma. Pas. Kasus menuju kita. Nah, kasus ma. Pas di. Artinya peran orang tua berarti. Iya, peran orang tua. Jadi kan, artinya songon on, manambai hata ni Amang Uda Ompu ni Siromora, di minggu-minggu naung salpu kan nunga taparsiajari tarombo. Pengertian ni tarombo. Tarombo adong dua kan. Sada tarombo turunan, ima hita kan, i do nuaeng turunan. Ndang i do. Sian mulai si Raja Batak sahat tu hita, ndang i do. Ima nangkiningan on nangkin taparsiajari, ndang i do. Sian na ualu on, angka ise ma, ndang i do. Baru na paduahon, molo dung dapot tangkas disi on, laho ma hita, ima tu tarombo partuturon. Na ditait sian inanta pangintubu, ndang i do. Na dua on unang. Contohna sai hudokkon songon i, ndang samarga hita, alai omakta marpariban. Kan i do kan? Nah, ima tarombo partuturan. Iya. Ndang boi marsiulian kan, ai marpariban tangkas. Nah, jadi na dua on, Amang Uda, ajarhonon ma tu angka ianakkonta. Jadi ise songon dia do na rohangku, alani do hita marsiajar borngin on, asa tangkas taajarhon tu angka ianakkonta, tu angka ianakhon poso. Ndang i do, Amang Uda? I do, Amang Uda? Adong tambaanmu, Amang Uda? Adong dope? Aman. Ina, Pak? Adong dope? Ate, atung adong. Aman, ya, aman on. On angka generasi muda on. Ndang adong i do on. Holan manang i. Masuk mana hunduk, kata beda, Pak. Ayo, next. Next. On pengalaman. Ai, kebetulan. Lihat, lihat. Lihat, mik, mik, on, on. Lihat, mik, ya. Ya. Tubu ni boru Haloho? Ya. Au ro ai, ndang tangkas kan? Au ro ai. Jadi, pengalaman ma tutu. Kebetulan inanta i jabu, simatua i boru Haloho. Simatua boru. Simatua boru. Memang na jolo tulang do didok tu au. Ya. Jadi, ba, kona kuat do, taruli do inanta kan nuaeng. Ya. Ndang boi parsoadonmu, ah. Ndang boi parsoadonku paribanku ho, alana boru Turnip do omakku. Ningku ma sai tong. Jadi taruha do masalah tuson. Molo i ndang pola. Ndang pembenaran i, ndang pola. Kebenaran. Anggo i kebenaran dia. Ndang pembenaran i. Ada uat. Ndang parsoada, ndang boi dokkon ndang paribanku. Di mana lah? Na manubuhon au boru Parna. Iya. Kan i do nuaeng. Oh, kan tidak mampu nak ini ala uli do kan. Berarti pembenaran dong, ya. Oh, lagi do pembenaran. Oh, uli do kan. Berarti pembenaran. Ai 3 hektar sudah tano ni bang. Mangaririt dah. Ale, ilek simatuana muse 5 hektar, baru sumbar 5 hektar. Tarsongon i ma ra ate. I ma ra na boi dipatorang hami, sengaja do on gabe materi borngin on asa tangkas taboto, tarlobi hita angka na tua-tua na adong di forum adat dohot tarombo, ndang i do, ingkon manat jamot hita mandokkon angka sidohononta, tarlobi di bagasan bahasa Batakta na uli. On ma nidokna bahasa Batak na elegan, berelegansi, na patut, na pantas. Ate amang ate. Antong mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas. Iya.